Hej, cześć, siemano wam wszystkim, z tej strony Ewa, to jest kolejny metro, słuchajcie, już drugi odcineczek. Tak jak obiecałem, wskakujemy do dziury. Tak, właśnie. Tutaj, oto dziury. Zobaczymy, co nas tam czeka. Okej. Пойдем. O, znakome truby. To u nich typowe rozwiązanie dla takich zawiedzeń. Jeśli bunt czy jeszcze co, wся тюрьма становится большой. To nie wygląda jakoś optymistycznie fajnie. I w to jedzie, dalej dwiniem. Dwinuli. Ale co to jest do cholery? Ё-моё. Я, конечно, слышал, что у них тут где-то концлагерь, но такие вот масштабы. Да. Обоз концентрационный. Вон там, глаз на той стороне. Ладно, я первый, ты за мной. Только тихо, а то газ пустят. Так, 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 так. Двинули. Ты, главное, на свет не показывайся. Темнота для диверсанта. Ну, добра. Я знаю, что мрак с моим приятелем эти справы, но... Но, Павелку, я не имею никакой брони. Кажись, проскочили. Ну-ка, ну-ка. Решетка. Хрена с два. Видно, мало каши ел. Да, тут не пройти. Добра. Ну, Павелку, Павелку, мышь, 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 на своем комнате шубе. Ладно, куда дальше-то? А что если... Братишка, а ну-ка подсади. Ну, jak muszę, to muszę. No i pewnie mnie teraz zostawi komunistyczne sierwo, no ja tak myślałem. No, come on. Dawaj na wierzch. Nie wierzę. Tak, a teraz przedstaw, że ty mal... Czekajcie, czekajcie, ludziska. Sterowanie mysz. Маленькая сука мышка, пригнись и потихоньку. Теперь тихонечко двигай. Добра, тихача, нажисты. А так, как хорошо. Пристрелим мы тебя и людей сбережем. Нажисты, нажисты, нажисты. А там ри. Спасибо, господин офицер, спасибо. Ну, ич, ич. Стрелять не экономно. Фюрер считает, что не заслуживает... Идешь чи не идешь, Павелку? Ну, буяй, дупала. Но это единственный вопрос, по которому я не вполне согласен с фюрером. Делаем так. Ты правого, я левого. Я своего отвлекаю, тут ты снимаешь своего. Ферштейн, давай, только раньше времени не начинай. По правой стороне меньше работать. Jak go jebnął tą łopatą. Zabijmy tego. Kto? Gościa z Rzeszy. Oni nie zasługują na to, by żyć. No dawaj, dawaj, Pawełku. No co mam? Bogom klinus. Smatry, smatry. Och, молодец, даже не... Dobra, wszystko zsynchronizowane. Перебей их столько, сколько сможешь. Нам всем все равно конец. У тебя, парень, не получится. Спокойнее, спокойнее, хлопушки, это все вас... Я вас увольню. Выкрути лампочку. Выкрути лампочку. Окей, нема проблему. Роби себе темно, влюй. Okej, okay, to jest kolejny Niemiec. Znaczy Niemiec. Nazista. Dobra. Ja bym poczekał. Dawaj na tą stronę. Może tam będzie podniósł. Wstrzymamy się na wierzchu. Nie pucha. Czekajcie. Ja poczekam, aż on przejdzie, bo on jakoś tak dziwacznie to patroluje. Ja się nim teraz zajmę. Dobra, nie ma ciebie, ich gościu. Парень, открой клетки. Да, молодой человек. Вижу, что вы сюда не на прогулку пришли. В караулке пульт, в караулке. Ну, хало, co jest? Czemu nie mogę tu wejść? Dobra, nie pod tym kątem. Okej. No i ewidentnie gra prowadzi mnie do tej dziury, jak zwykle. Co znaczy, ty его отпустил? Ты что, рехнулся? О, Боже, Боже, Боже.
Znów jakieś tunele. Не знаю я. Я смотрю на него. И вместо этой черной обезьяны сморщенной вдруг вижу своего пацана. Сынишку своего. Ну и... А тут еще этот торговец Ганзы. Продай, говорит, зверька, че его стрелять? Хорошие бабки, говорит, дам. Ну я и... И что, заплатил? А то, ты этот... Послушай, я готов поделиться. Мне одному много. Ты только... Обершарфюреру не надо. Там 200 патронов дали. Половина моя. Так, чего гуляем? Так конец смены у нас. Тогда нечего здесь. Окей. Чили чей został sprzedany Hanzie. Z tego by wynikało, słuchajcie. Tutaj, w tej rozmowie, w której posłuchaliśmy tych dwóch nazistów. To by wynikało z tego, że musimy się wydostać z Rzeszy i spróbować dostać się do Hanzy. To by było dość interesujące. Widzimy tutaj kolegę, który... No, ewidentnie, koledzy się już nie przydadzą te noże. No, współczujemy mu na... takie życie. Dobra, tu ci się nie przyda, co też my tu mamy. A rzeczywiście jeszcze jeden nożyk, bardzo chętnie. Wyłączę tą lampaćku. Okej. Kto? Kto jest? No ty dobra. Wykręćmy na wszelki wypadek to. On się odwrócił niepotrzebnie, kurde. Ale no, dobra, wszystko wyszło. Dobrался. Хорошо. Теперь надо, чтобы с той стороны нам шлюз открыли. Вон кнопка на стене. Это вызов. Жми. Прячемся. Dobra. No to się nazywa demokratyczno-komunistyczna współpraca. Komu tam przyspieszyło? Wy ze mną żarty szutić będziecie? No ka walizajcie! Pacany, no co za przykoły? Serioga, ty? Gledzi, w следующий raz nie odkroju. Ty mnie znasz. Czekaj. To już nie... Śmiertelny... Śmiertelne uderzenie w ramię. Хорошо. Dziśmy wajchu i lecimy dalej. O, pistolero. No jak mnie to się podobuje, się będę mógł strzelać. Значит так, дальше наверняка будет охрана. Но своих газом они травить не станут, поэтому можно будет развернуться по полной. Granatu by. No ničo, prorwiło. No dobra. Zobaczmy. Wykręćmy tą żaróweczkę na wszelki wypadek, żeby uniknąć wykrycia. Ty idź nizem, a ja sверху прикрою, jeśli co. Nie ma. Oni za normalni są. Nie zaalarmowani. Chyba się zaalarmowały, skurwibionki. Dobra, przejdźmy tu. Nie ma. Po co taki otwarty konflikt i po co to? Мехом. Сам фюрер выступает. Это он нам подарочек сделал. Они тут все соберутся, и охрана вся. Ну не так, чем тут потихачу сделать. Так, а тут у нас что? Мехом. Ясно. Эй, давай сюда. Отпусти мне до клатки. Ну ты поможешь или как? Я тебе открою. Ну już, chwilę, poczekaj, poczekaj. Przeładujmy. Coś jeszcze jest do pędzlowania? Nie.
Już nasze pistolero. Dobra. Ciśnijmy i lecimy dalej. No nie wyszło to po mojej... To nie poszło po mojej myśli. Szkoda, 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 niestety. To teraz? Co teraz nas czeka? Ja się przypnę. Pobieg z faszystskiej тюрьмы прошел pod dewizą Wrak mojego wraga, mój drug. I zawód tego druga Paweł. On komandir уничтоженной разведгруппы красных. Я никогда не питал особой симпатии к коммунистам, но Павел действовал как герой. Dobra, czyli stare przysłowie, mój przyjaciel, wróg mojego wroga jest moim przyjacielem, ma tutaj... Ja się ćwu-ćwu-ćwu! Ty молодцом, nie zря тебя w рейнджера взяли. Gdzie my jesteśmy? Za mną i nie останавливaj się! Rzesza samca. Ochrona, drogo! Udacie! Ale my jesteśmy tu incognito, elegancko. Legendarny podziemny kompleks D6. Grandiozne składy, które łowią od jedy, lekarstw i оружия. Tam хватит консервов, чтобы рейк был сыт 100 лет. Tam no, czy on rzeczywiście jest taki syty? Чтобы уничтожить всех уродов и генетически неполноценных. Что за нечто? Побег! Черт подери! Перебили охрану и скрылись! Так что вы тут делаете? Найти немедленно! Павел, что ты делаешь, идиота? Идиота, ну идиота, как была там коммунистичная идиота. Сюда! Лови! Який он есть глупый, но я не верю, но бейш мне инкогнито, идиота! Прекратить огонь! Jaki to jest debil? Boże, ci komuniści zawsze muszą coś odpieprzyć. Ale to zawsze. No nie wierzę, no. No ale poza tej stopy. Czort, silna zadziała. Dzierżyj się, Artyom, dzierżyj się. Całkiem żwawo. Na suka, połucza! Na ziemię, na ziemię, suka! Dobra, ale... halo, przepraszam, a co, mamy tym jechać, tak? Nie... Ворота поднимаю! Вали! Я их вижу! Вали! Один, сука! Остановите! Падни! Dwóch padło. Kinsz, szmato. O Boże, to on jest taki głupi. Nam udało się niemożliwe. Teraz moja zadacza przedupredzić orden, że czarny propał. To znaczy przyznać, że zadanie prowalone. No teraz, kiedy czarny popał w metro, w одиночку mnie go nie rozyskać. Нужно wybrać na bliższą neutralną stację, a оттуда w polis, w sztab ordena. Paweł покажет дорогу. Теперь на театральную рвем, больше некуда. Добра. Слушайте, одним словом, мы учить с целой Рзеши и достать се до нашего закону. Поведеть их о ученю. А ну, держись! Але... Но, так, wiedziałem, że komunista tu padnie, to jest mój genialny pomysł. Боже, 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 боже. Делать нечего, дальше на своих двоих. Айда за мной. Dobra. Czekaj, Pawełku, ja tu muszę wszystko spienietrować. Na одной карте его не видел. Давай тут поосторожнее. Тут Негр ewidentnie pokazuje nam, żeby tu się gdzieś przedostać, dostać. No i tam jest jakaś skrzyneczku. O, zasoby, bardzo fajnie. I fajne, a tutaj coś jest. Czekaj, Paweł, nie drzyj się. A tu co mamy? O, też amunicjon. Хорошо.
No wchodź do tej dziury, wiem, że lubisz. No lubisz w dziurach przybywać. Tak, ty podожди, a ja gляну, co to. Podobnie. Co za... Szpion! Chwatajcie go! Ты смотри, какой ловкач! А ну, мужики, тащи его на пост! Слышь, а если он не один тут? Внимание, второй пост! Проверьте свой сектор туннеля! Повторяю, проверьте свой сектор туннеля! Мы крысу из вентиляции достали! Там еще могут быть! Влезай! Принято! Проверяй! Черт знает, что творится. Цуфнимся. Одного взяли. А сколько их было? Красные диверсанты по одному и не ходят никогда. Проверить надо. Сыкотно, а надо. Иначе потом до конца смены на паранойи сидеть будет. Что у тебя? Знаешь, давай до тупика пройдемся. Пока мы храбры. Так, на всяк пожарный. Окей. Что такое? Тебе не ма. Шорох. Труп! Ты куда снимал? Потихоньку удалось их файне залатвить. Приладуем этого шотегуна. Добра. И теперь... Po cichu. Dobra. Spokojnie, spokojnie. Spokojnie. Odjeżdża. I to jest tak, na pewno jest tu trzech kolegów. Czwarty. Się przycisnę? Nie, nie przycisnę. Nie widzi? Nie, nie widzi. No i skuka, że... Tu już i начальство кажется... Dobra, nie masz problemu z tym. No i kurwa to, że nie trafiłem w tego idiotę! Aj tam. Nie widzą mnie, nie widzą mnie, prawda? Nie widzą mnie. No co, poszli szukać komisarczyka? No poszli, tylko może nie komisarczyka. Że nie widzą mnie. Spokojnie, oni tu pewnie przylezą teraz. Czarny obchodzi. Nie, to точно красный. Tutaj. Ej, komuniaka, zdawać! Jeśli nie mutant, będziesz żyć! Как же он не мутант, если коммуняк? Ты чё? Они, конечно, не до человека, но не все мутант. Тебя нема. Все-все. Добра, одного мней. Еще с пенью, przynajmniej, так тоже чую. Ну и меня забачили. Siema! Siema! Przeładujmy, przeładujmy. Jakim cudem on to przeżył? Ja się też zastanawiam. W sumie. Coś tu jeszcze mamy. Skąd? Na pewno wykręćmy żarugancję. To jest podstawa. Wykręćmy żarugancję, słuchajcie. No i stamtąd. To tą żarugancję też wykręćmy. Skąd ją zestrzelmy? To też jest... No, zestrzel się! Przyjeżdżała za wolę!
No chodź tu, no, no. No. To chcesz wpierdol. No, umarłeś w końcu. Żyjesz jeszcze? Jakim kurwa cudem? Gin. Dobra, wyczyściliśmy potem te docna. Ale sabakę z tłumikiem chętnie przytulę. Dobra. Tak na wszelki wypadek. Tam też. I tam też. Dobra, czekajcie. I teraz tak. Jest ich z trzech, tak? Trwoga, krasny! Gdzie krasny? No zatrzymasz się. To już. Nie ma. Przestawmy się. Ale się z dwóch, tak? Ten chyba oszalał ze szczęścia. Jeszcze żyjesz? Dobra, jeszcze został jeden, przeładujmy. Gdzie ty jesteś, młodziec? Kaj ty jesteś, no. Ziomuś. Siema! No chodź tu. No, żołdaku! Tak się załatwię. No jak to kurwa się... No zgiń w końcu. Mój Boże. Dobra. To już chyba wszystko, słuchajcie, opędzlowane. Przeładujmy. Zobaczmy co nas tutaj... A? Co? Zdajuś! Nie strzelaj, ja zdajuś! No, no. Ogłuszmy go. Ja zdajuś, nie strzelaj! Ogłuszyć. Okej. Okay. Coś tam zawsze ma. To ma elegancko. No dobra, moi drodzy. I w tym miejscu będziemy się żegnać. Ja oczywiście żegnam się przed wejściem do dziury. Widzę mi się w następnej produkcji. Jeżeli wam się podobał, stać łapkę w górę, suba i komentarz. Oczywiście wpadajcie na fanpage, wpadajcie na grupę. I to byłoby na razie na następnych przygód. Trzymajcie się, na razie, cześć.